Iya. Nah, coba kita lihat apa tuh isinya. Nah, ini. Coba liatin isinya dulu apa. Apa lagi? Ada lagi ya? Iya. Nah. Coba kita lihat dulu yuk isinya apa ya. Lala. Itu apa itu? Adik-adik. Adik bayi. Adik bayinya lebih besar. Sudah besar ya adik bayinya ya. Iya. Adik bayinya pakai baju warna apa tuh? Yang pink. Coba lihat, coba diangkat. Siapa ya nama adik bayinya ya? Hai teman-teman, kita mulai dan lupa tutup dan uploading. Hai teman-teman, hari ini Ayu Firza mau unboxing. Ini apa lah? Apa ya isinya? Yuk coba kita lihat yuk. Ya. Ayo coba Ayu Firza buka dulu. Yuk, apa tuh isinya? Iya, coba ambil isinya. Bisa ada ambil isinya. Iya. Nah, coba kita lihat apa tuh isinya. Coba liatin isinya dulu apa. Apa lagi? Ada lagi ya? Coba kita lihat dulu yuk isinya apa ya. Itu apa itu? Adik bayi. Adik bayinya lebih besar. Sudah besar ya adik bayinya ya. Iya. Adik bayinya pakai baju warna apa tuh? Yang pink. Coba lihat, coba diangkat. Siapa ya nama adik bayinya ya? Nama adik bayinya Bimbing ya? Iya. Terus apa lagi nih? Coba liatin ada apa lagi? Ada telur. Wow. Ada piring. Coba Ayu Firza tunjukin apa nih? Wah, ada apa itu? Ada pizza. Pizza ya? Iya. Coba kita buka. Yuk kita buka yuk. Yuk coba kita buka apa-apa ya isinya. Iya lah. Coba. Ada tomat. Oh itu apa itu? Itu saus. Iya. Saus. Ada apa lagi isinya? Itu apa lagi? Kecap. Oh kecap. Coba yuk berdirikan yuk. Apalagi itu isinya? Telur. Ada telur ya? Iya. Nah, telur. Ada telur. Wow. Ada apa lagi ya? Iya. Itu apa itu? Itu tempatnya. Itu kentang goreng. Iya. Ada ini sendok makan. Oh, ada sendok makannya. Nah, Terus apa lagi? dapur. Ada garpunya. Ada pizza. Oh, pizza. Ini apa tahu? Coba dikeluarin yuk. Wow, banyak ya. Tereng. Coba. Satunya apa lagi yuk? Ini. Ada apa-apa? Coba buka. Iya. Nah, Nih, taruh bawah dulu. Itu apa lagi ya? ada pizza. Ada pizza juga. Iya. Bisa enggak? Ada kompornya. Iya. Coba buka. Apa-apa isinya? Adiknya badalan. Ada adiknya juga ya. Iya. Ini kok bisa banget sih? Bisa. Tereng.
itu ada nampannya. Ada apa lagi? Meja. Wah, ada meja. Makan. Ada meja makannya. Ya. Ada ini. Apa itu? Ya. Pizza. Oh, itu burger, sayang, bukan pizza. Ini. Iya. Daging. Iya, dikasih daging. Udah tuh. Sudah itu ada apa lagi? Ada telur renang. Ada sayurannya. Mana sayurannya? Coba lihat. Coba lihat. Nih. Sayur apa itu ya? Ada tuh gede. Oh, sayur untuk burger. Terus ada apa lagi? Iya. Udah tuh ada ini. Apa itu? Itu keju. Guna. Oh, kejunya. Nampak deh. Itu apa tuh? Oh, itu untuk jualannya. Kalau mau jualan burger. Apa lagi ya? Iya. Coba yuk keluarin semua apa-apa isinya tadi. Tuh, ada apa tuh? Ada ini. Wah, banyak ya. Iyalah. Nah, Apa tuh? Itu ada susu ya? iya. Ada ini. Itu minuman. Iya, ini ada tutupnya. Ada tutupnya. Iya. Nah, Coca-Cola. iya Coca-Cola. Apalagi tuh? Udah tuh. Ada ini. Apa tuh? Apa itu isinya? Ini. Itu hot dog. Iya. Itu beli pula. Oh, beli hot dog juga. Iya. Udah tuh. Sudah tuh. Anak-anak. Mana anak-anaknya? Itu dalam itu. Coba lihat. Itu ada yang besar anak-anaknya. Ada yang besar anak-anaknya. Ada yang bayi. Ada yang bayi. Iya. Nah, ada Iya. ada ini. Wah, wah, bagus ya. Ada tulisnya. Ada kuncinya. Iya. Adik bayinya tadi mana? Adik bayi bing-bingnya tadi. Coba ambil. Wow. Bawa dot ya adiknya ya? Iya, bermain dia. Iya. Ini ada pintu. Ada pisau. Iya, Pisaunya untuk apa? potong-potong. Untuk potong-potong. Iya. Lebarnya lucu banget. Lucu banget. Iya. Ini lucu. Coba kita lihat. Jadi tadi isinya apa-apa aja ya? Itu ada tomat. Ada tomatnya. Iya. Terus ada sausnya. Iya. Ada pizza. Iya. Terus ada hot dog. Iya. Ada apa lagi ya? Ada roti. Ada rotinya. Ada minumannya. Iya. Terus ini ada Coca-Cola Iya. Ini untuk minumnya. untuk minumnya. Iya. Hai Firza, suka? Kita. Suka? Kita. Iya, senang.